Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. Pulau Sulawesi memiliki beraneka ragam budaya dan juga adat istiadat yang menyertainya. Salah satunya adalah suku-sukunya yang beragam. Kali ini kita akan coba mengulas beberapa suku yang berada di wilayah Provinsi Sulawesi bagian tengah. Dengan luas wilayah mencapai 61.841,29 km persegi, tentunya wilayah Sulawesi Tengah ini sangatlah luas. Sulawesi Tengah adalah provinsi dengan wilayah terluas di Pulau Sulawesi. Secara kependudukan, mereka adalah yang terpadat kedua di Sulawesi juga. Lantas, suku apa saja yang mendiami wilayah provinsi ini? Sebelum lanjut, jangan lupa untuk like dan subscribe ke channel ini, supaya bisa terus memberikan informasi dan hiburan kepada kita semua. Kalau sudah, langsung saja, mari kita bahas suku yang pertama. Nomor 1, suku Kaili. Suku Kaili termasuk suku asli yang berasal dari Sulawesi Tengah. Selain Sulawesi Tengah, sebagian kecil masyarakat di Sulawesi Barat juga berasal dari suku Kaili. Di Sulawesi Tengah, kita bisa menjumpai suku Kaili berada di wilayah Donggala, Sigi, Palu, hingga Gunung Gawalise, Gunung Noki Lalaki, Kulawi, dan Gunung Raranggonau. Menurut sejarah, kata Kaili ini berasal dari pohon kaili yang umumnya banyak tumbuh di wilayah tersebut. Kabarnya, dulu di tepi pantai dekat Kampung Bangga, tumbuhlah sebatang pohon kaili yang subur dan menjulang tinggi. Pohon ini sering menjadi penanda arah bagi para pelaut saat akan memasuki wilayah Teluk Palu dan akan menuju ke pelabuhan. Versi lain mengatakan bahwa kaili sebenarnya diambil dari nama orang tua pertama suku ini, yaitu Kaili. Sosok yang bernama Kaili inilah yang kemudian mempunyai banyak keturunan dan lambat laun membentuk sebuah komunitas yang dikenal dengan nama suku Kaili. Suku Kaili sendiri memiliki lebih dari 20 bahasa yang masih mereka pergunakan sampai sekarang. Sangat beragam tentunya. Meski begitu, suku Kaili punya bahasa pemersatu yang bernama bahasa Ledo. Bahasa Ledo inilah yang umum digunakan oleh masyarakat Kaili di Sulawesi Tengah. Meskipun memang dewasa ini bahasa Ledo sudah agak bercampur juga dengan bahasa Mandar dan Melayu. Terakhir, suku Kaili memiliki pakaian adat yang bernama baju ngembe untuk perempuan dan baju koje atau baju ceki untuk laki-laki. Yang kedua, suku Pamona. Suku Pamona berasal dari wilayah Kabupaten Poso. Secara umum, mayoritas masyarakat dari suku ini menganut agama Kristen. Awalnya, suku Pamona menganut sebuah kepercayaan kuno animisme-dinamisme yang bernama Mola Moa. Kepercayaan inilah yang banyak mempengaruhi kebudayaan mereka pada masa lampau. Kendati demikian, masuknya agama Kristen membuat kebudayaan mereka menjadi bergeser, menyesuaikan dengan ajaran Kristen yang mereka anut. Beberapa ritual kematian seperti Mongkaryani, Mompemate, Mogawe, dan Meloa sudah tak lagi dilaksanakan. Suku Pamona menggunakan bahasa Pamona atau biasa juga dikenal dengan nama bahasa Poso. Bahasa Pamona merupakan bahasa yang berasal dari rumpun Austronesia. Menurut sumber yang saya dapat mengatakan bahwa suku Pamona ini awalnya berasal dari wilayah Tanah Salumoge, Kabupaten Luwu Timur, Sulawesi Selatan. Mereka berpindah ke Poso karena adanya peralihan pemerintahan di daerah asal mereka. Untuk pakaian adat, suku Pamona ini memiliki pakaian adat yang bernama Sampa Pitu. Yang ketiga, suku Lore. Suku Lore juga banyak mendiami wilayah Poso, Sulawesi Tengah. Lebih spesifiknya lagi di wilayah Kecamatan Lore Utara dan juga Lore Selatan. Suku Lore yang kadang juga disebut dengan masyarakat Napu ini dalam kehidupan sehari-harinya berbicara menggunakan bahasa Lore yang merupakan bagian dari rumpun bahasa Austronesia. Suku Lore juga dikenal dengan keunikan rumah adatnya yang berbentuk seperti piramida.
Keberadaan suku Lore ini tentu menjadi bagian berharga dari keberagaman budaya di Sulawesi Tengah. Yang keempat, ada suku Bada. Masyarakat di suku Bada banyak tinggal di wilayah Lembah Bada yang letaknya di Kabupaten Poso. Lembah ini berbatasan langsung dengan Provinsi Sulawesi Selatan. Suku Bada sejatinya memiliki kemiripan dengan suku Lore. Selain karena wilayah kedua suku ini memang berdekatan, adanya kemiripan kebudayaan juga menjadikan kedua suku ini sering dianggap sama. Salah satu pembedanya adalah bahasa yang digunakan, di mana suku Bada menggunakan bahasa Bada, bahasa Napu, bahasa Sedowa, dan bahasa Rampi. Pada masa lalu, orang Bada memiliki tempat pemukimannya di bukit-bukit dengan pola mengelompok untuk alasan keamanan, karena dulunya sering terjadi perang antar kelompok. Pola pemukiman mengelompok seperti ini sebenarnya masih diterapkan sampai sekarang, meskipun penerapannya tidak sama dengan yang dulu. Dulunya di wilayah ini memang berdiri juga kerajaan kecil yang bernama Kerajaan Bada. Besar kemungkinan nama kerajaan inilah yang menjadi inspirasi dari nama suku Bada itu sendiri. Untuk kepercayaan, suku Bada dulunya juga banyak mempercayai animisme dan dinamisme. Kepercayaan ini bernama Halaik. Untuk sekarang, mayoritas masyarakat dari suku ini telah menganut agama Kristen Protestan. Dan masuknya agama Kristen ini telah menyingkirkan atau lebih tepatnya menyesuaikan kebudayaan animisme yang lama menjadi sebuah ajaran yang baru yang sesuai dengan ajaran Kristen yang mereka anut saat ini. Yang kelima, ada suku Mori. Suku Mori atau masyarakat Wita Mori adalah kelompok etnik yang cukup besar di Sulawesi Tengah. Suku ini banyak kita jumpai di wilayah Kabupaten Morowali. Suku Mori dulunya berasal dari sebuah kerajaan yang juga bernama Kerajaan Mori. Legenda lahirnya Kerajaan Mori ini sebenarnya 1112 dengan beberapa legenda berdirinya kerajaan lain di wilayah Sulawesi. Untuk lebih jelasnya kalian bisa menonton video pembahasan saya tentang To Manurung. Di situ ada saya bahas. Untuk bahasa, suku Mori masih menggunakan bahasa Mori sebagai bahasa sehari-harinya. Suku Mori terbagi lagi ke dalam beberapa subsuku, yaitu Molongkuni, Roda, Molioa, Ulu, Uwoi, Moiki, Watu, Ngusumbatu, Mobahono, dan masih banyak lagi. Sebagian besar masyarakat Mori ini menganut agama Kristen Protestan, dan sebagian kecilnya menganut agama Islam. Yang keenam, suku Lauje. Yang terakhir adalah suku Lauje. Suku Lauje ini banyak menetap di wilayah Kabupaten Donggala, Provinsi Sulawesi Tengah. Suku ini biasa juga dikenal dengan nama suku Daya. Suku Lauje sehari-harinya banyak menggunakan bahasa Lauje, yang merupakan perpaduan dari rumpun bahasa Austronesia dan juga Melayu. Sebagian besar masyarakat Lauje menganut agama Kristen, dan sebagian kecil menganut agama Islam. Sama halnya dengan suku-suku sebelumnya, suku Lauje juga banyak dipengaruhi oleh animisme dan dinamisme. Sebelum akhirnya kepercayaan ini semakin bergeser dengan masuknya agama Samawi, seperti Kristen dan juga Islam. Beberapa ciri khas dari suku ini adalah adanya karakteristiknya yang dikenal sangat mencintai dan menghormati alam. Mereka punya tradisi Moganoi, yang mana mereka akan memberikan sesajen kepada hutan apabila mereka hendak membuka lahan. Sesajen tersebut biasanya akan didiamkan selama semalam. Keesokan harinya, mereka akan mengeceknya lagi. Jika sesajennya sudah berantakan bentuknya, maka artinya mereka boleh membuka lahan. Jika tidak, maka artinya mereka dilarang membuka lahan di situ. Dan teman-teman, itulah tadi 6 suku yang ada di Sulawesi Tengah. Kalau ada suku yang belum saya bahas, bisa tambahkan di kolom komentar. Kalau ada suku yang pembahasannya kurang lengkap atau keliru, silahkan komen juga di kolom komentar di bawah. Oke, jangan lupa like dan share ini video ke teman-teman tak, subscribe ke channel ini, nyalakan juga lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan kalau ada video baru yang diupload di channel ini. Terima kasih sudah menonton dan sampai jumpa di video berikutnya. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings
as the chemicals that take us